Имам Ахьмад вац, цо дуьйцу шен Муснад бохуш долу жайна чохь. Ибну Хьиббан бохуш верг вуй, цо дуьйцу шен Сахьихь бохуш долу жайна чохь. Делан Элчано боху, Ибну Ӏаббаса дийцина хьадис ду иза, Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: ша стигала ваьккхинчу буьйсанна Байтул-Макъдис бохуш долу цӀа дуй? Маьждиг ду вай Байтул-Макъдис бохуш долу. Цига ша дӀавуьгуш волуш, ша стигала ваьккхинчу буьйсанна, ша догӀуна дӀавоьдуш волуша, шена цхьа хьожа еара боху: «أتت إلي رائحة طيبة», цхьа хаза хьожа кхийтира шена боху дӀавоьдуш. Ша хаьттира Жабраил-малике: «Жабраил, и хӀун хьожа ю? И хӀун хьожа ю? Ма хаза хьожа ю иза», — аьлла. Шега элира Жабраил-малико: «Вай шиъ цхьана каш тӀехула дӀавоьдуш ву вай шиъ», — элира, «цхьана каш тӀехула волуш ву вай шиъ», — элира. «Нанийн бераш ду цига дӀадоьхкина», — элира. «Церан хьожа ю и хьан етталуш ерг», — элира. Аллаху акбар. ТӀаккха ша элира: «Жабраил, дийцахьа церан дийцар. ХӀун хилла дийцахьа», — элира. «И зуда юй, — элира, — оцу каш чохь дӀавоьллина. Иза ФирӀавн йоӀ юй, ФирӀавн вуй, ша Дела ву бохуш волу. Цуьнан йоӀе догӀуна слуга яр ду-кх, слуга яра иза, цуьнан коьрта йохка хьокхуш, цуьнан тӀе юха яц и кечъян а еш, иштта цуьнан слуга хилла-кх иза. Цхьана дийнахь иза оцу шен эли, оцу ФирӀавн йоӀе догӀуна меш шаруш яра иза. Меш шаръеш хилла цо, и меш шаръеш йолуша буьйна яхка охьаваьжна-кх оцунна. И буьйна яхка охьаваьжча, и яхка цо хьаоьцучу заманчохь «Бисмиллахь» аьлла хьаэцна-кх цо. Делан цӀарца хьаоьцуш аьлла. ЙоӀо аьлла, ФирӀавн йоӀ юй, цо аьлла, шен да вуьйцу аьлла. Цуьнан да ша Дела ву бохуш ма вай. ТӀаккха зудчо аьлла, сан вуьйцу Дела аьлла. Сан Дела, хьан Дела АллахӀ вуьйцу аьлла. Сан Дела а хилла волу, хьан Дела а хилла волу АллахӀ вуьйцу аьлла. ФирӀавн йоӀо аьлла, ша дӀадуьйцур ду хьуна аьлла. Делах ладогӀа оцу къонах зудчуьнга. Дийца аьлла. Цо дӀадуьйцу ФирӀавне, шен ден дӀадуьйцу цо. Хьо а воцуш Дела ву хьуна цунна олу. Оцу шен слуга зуда юй, хьо а воцуш цуьнан Дела ву хьуна олу. Цо хьакхойкху. Я фулана, хьенех, олу цо. Со а воцуш Дела ву хьан олу. Ву олу. Мила ву иза олу. Хьан Дела а хилла волу, сан Дела а хилла волу АллахӀ, АллахӀ ву олу цо. Ву, ву олу. Дика ду тӀаккха олу. Кхихкана, кхин дац и хьадоуьйту. Юха йолайо олу, ца йолу ша олу. Хьан Дела мила олу, АллахӀ ву шен Дела олу. Чукхосса цуьнан цхьа доьзал олу. Чукхусса, хи чу. ДугӀу чӀогӀа довла хилар бахьана долуш оцу хино и бер лалада дӀадоккху. И цуьнан доьзал. Лаьтташ ю иза, шек дӀайолуш яц иза. واحدا واحدا. Цхьаъ кхуьссуш, шиъ кхуьссуш, цуьнан доьзал чу кхуьйсуш бу, тӀаьххьара цхьа бер дисна, жима бер. Цо даккхуш долу бер дуй, деккхаш долу бер дуй, жима бер дисна, тӀаьххьара. Иза цига чу кхуьйсуш ду, оцу меттехь юха яла гӀерташ ю иза, кхин Ӏа а ца елла, юха яла гӀерташ заманчохь беро хьан мохь туху. Оцу беро хьан мохь туху. Я умма олу, хӀей сан нана олу. Делаш ладугӀу цига. Беро хьан мохь туху. ХӀей сан нана олу. Юха ма ялалахь олу. ХӀей шен нана, юха ма ялалахь олу. Оцу беро олу, валлахӀи, ша Делах дуй ма боху олу. Дуьнен Ӏазап атта ду хьуна, эхарт Ӏазап аьлла олу. Юха ма ялалахь олу. Юха ца йолу иза. Юха цо хӀун до? Оцу нанас дехар до ФирӀавне. Цхьа дехар ду хьоьга шен олу. Делаш ладугӀу. Шен бераш дита, уьш ма дайа ца боху цо. Тосса цхьа дехар деш ю цига. ХӀун дехар ду? И бераш деахка, ша а йийца шен деахка, цхьаьний вовшах тоха, цхьаьна каш чу дӀабахкахьа тхо олу, кхин ша кхин дехар ца до хьоьга. Иза бен кхин дехар дац хьуна шен олу. Цундела олуш хилла бах, Илсхан Хьажа вац, Дала къинхетам бойла цуьнан, цо олуш хилла: бала, бала бац хьуна, велча кочара болуш белахь. Бала, бала бу хьуна, велча коча буьсуш белахь, олуш хилла.